and stowed as the aircraft enters its approach for landing. The cabin crew will now move through the cabin to collect all outstanding catering equipment. Mesdames et messieurs, nous avons commencé notre descente. Nous prions les passagers utilisant des appareils électroniques de bien vouloir suspendre leurs activités. Tout appareil électronique portable doit à présent être éteint et rangé en vue de l'atterrissage imminent. Le personnel de bord va passer dans la cabine pour récupérer les plateaux repas et autres éléments de restauration restants. South African Airways invites you to the business class arrivals lounge at OR Tambo International. The lounge is situated in the area directly after customs, before exiting the customs hall. It is available to South African Airways business class passengers, Voyager Lifetime Platinum and Gold card holders traveling on international and regional flights. SAA vous invite au salon d'arrivée de la classe Affaires à l'aéroport international OR Tambo. Ce salon se trouve dans la zone située après la douane, avant la sortie de la salle des douanes. Y ont accès les passagers de la classe Affaires SAA, les passagers Voyager Lifetime Platinum et les détenteurs d'une carte Platinum ou Gold voyageant sur des vols internationaux et régionaux.